Buenas tardes, Alejandro, y para ser más exacto nos encontramos en la parte de atrás de la plaza, es decir, atrás de la segunda base de este estadio, y como decías, una historia conmovedora. Se trata de un hombre que trata de hacerle la vida más fácil en esos momentos difíciles a la familia que tienen niños con cáncer. Aquí está la historia de Frankie Mercado, conocido como el payaso Hiccups, y para muchos, el payaso de los más necesitados. Con su trabajo como payaso se ha ganado el corazón de muchos niños. Estos llamativos colores lo identifican con los Dodgers de Los Ángeles y con los pequeños, a quienes visita en momentos especiales. Es Frankie Mercado, artísticamente conocido como el payaso Hiccups, y para otros, el payaso de los necesitados. Después de varios años empecé a trabajar en el Hospital de Niños de Los Ángeles. Yo llegué ahí con el pensamiento que algún día yo iba a andar por los cuartos de los niños. La labor de este mexicano no es fácil. Lleva muchos años visitando en el hospital o en la casa a niños con cáncer. Me di cuenta por primera vez que este trabajo, lo que yo estaba haciendo era algo que se necesitaba mucho corazón, paciencia y entender lo que era el cáncer, lo que es la muerte, lo que es ser padre de un niño que ya llegó a su último nivel de vida. En todo este tiempo, este sinaloense ha vivido de todo, desde la alegría de cómo algunas criaturas le han ganado la batalla al cáncer, hasta la tristeza de los que sucumbieron ante esta terrible enfermedad. Y a pesar de todos esos episodios que lo han marcado, hay uno que no ha podido borrar de su memoria: el pedido que le hizo un padre ante la desesperación de ver que su hija se moría. Llorando. Y se me acercó y me dijo, gracias por ser a mi hija feliz, aunque sea un momento. ¿No puedes hacer magia, quitar el cáncer? Eso me preguntó. ¿Qué sentiste? Le puse la mano y le dije que los que hacen la verdadera magia son los doctores que la tienen y con la voluntad de Dios. Lo más sorprendente del trabajo de este gran hombre es que no cobra por lo que hace. En parte dice porque es un legado que le dejó su abuela, que le dijo que siempre había que ayudar al más necesitado sin esperar nada a cambio, y dice él que siempre las cosas se reciben a veces de otras personas.